Namei, hatüo Akashvani Kohima. Tenyih mepu ngaolan manwan-e phanang. Ngaolan ükengnyulan. Ceasefire Monitoring Group üne Ceasefire Supervisory Board Chairman-e ceasefire ngaoküm mengpu te yenanlak she yelakpe ngao tam. INPR Department-e sorkali calendar me August 12 nyih ütak me nyanyange ngohpu-a tuwante popu ngohnang hüyange sa nyih ne yeji she i. Union Health Ministry-e pumtangta tepu ümük shaishenlak jong it lamshempu pha. Sha ngaolan khuye jai tamnang. Ceasefire Monitoring Group üne Ceasefire Supervisory Board Chairman Nagaland, Lieutenant General Retired Amarjit Singh Bedi-e ceasefire ngaoküm mengpu te yenanlak she yelakpe ngao tamyangki. Hatwok nyih Kohima me media kahtalan te ngaowante Naga issue jang me chingmei me sho oklak jingne India sorkali-e nga Naga khong phei ceasefire agreement yahyangki she i. Iye ceasefire-a Naga khong-e hatüo ngaoküm phang me hangke ngoh, hatüo te mong-e phaoteppu ngohyangki she i. Bedi-e ceasefire yephanpe meiye tailak jingne camps, ceasefire identity card üne ceasefire office, hatüo kihpu jampongpu toishao ling tam she iyangki. Iye ceasefire ngaoküm jonpu te eileilak jingne Nagaland me ükhong ja lingpu she i. Bedi-e hatüo khong me Nagaland sorkali mepu meitam yahpalan, policelan, security agencies, üne ükhong mapu mepu Ceasefire Supervisory Board hatüolan ngohnang she jai tamyangki. Nagaland State Department of Information and Public Relations-e sorkali calendar me August 12, 2024-a ütak me nyanyange ngohpu-a paonyanpu ngohnang she shingne tamyangki. Hatüowa tu ngaiwante paopu ngohnang hüyange pangnyuha sa nyih ne yeji she i. Department-e hatüo kaiye ningnei tampu ngohma-a ümeng wün pha she i. Union Health Ministry-e linpu me, lam me, rail lam me üne yeng me pumtangta tepu ümük shaishenlak jingne Standard Operating Procedure, SOP phayangki. Hatüo SOP-a country üken phi me pumtangta ümük leilak toishao me ongpalan jingne jong it lamshem tamlak she i. Hatüo Health Secretary Apurva Chandra-e hatüo SOP-a pumtangta ümük yahpu üne pumtangta ümük leilak toiling jong jingne ülam hao tamlak she i. Iye pumtangta tepu ümük leipu toishao wangngoi tamyange sorkali-e hatüo toishao sheyong she ling taiye ine yekümpu takpalan yoi üyin yinlak jingne tanpu lante monghüm phalak she iyangki. Pumtangta ümük-a aope ümük phalakpa hei yahlakpa nyih yoiyoi mulinok me ngohkema, mulinok hei mulinok nyipa me shaishenlak ne ngailak. Linpu me shaishenlak jeng me SOP me ipu-a, pumtangta ümük kihpu linpu-a pulak üne, laklak üne, shaoyi kao shotjing me shotne tamlak jingne air traffic control te nanphengpu oklak she inang. Tüokih-e ülaopa lam me-o shaishenlak te SOP hüke teme ngohnang. Pumtangta tepu ümük shaishenlak jingne SOP lingpu-a NITI Aayog, hatüo toishao te leipu ministry üne doctorlan phei taitongyange lingyangki she i. Numante Akashvani Kohima mepu ngaolan yelakpe jaine tamnang. Hatüo ngaolan-a News on AIR app üne-o YouTube channel AIR News Kohima me-o jaipu oklak. Zubza üne Zunheboto me Department of Employment, Skill Development and Entrepreneurship kaiye jing mepu shekolan te jamlai phapu taitam shopeyangki. Zubza me shopu taitam me ngaowante Joint Director, Department of Employment, Skill Development and Entrepreneurship, Zubemo Changlo-e, sorkali-e chingshaolan nyoi me hatüo jamlai phapu-a hokkeshangpu ngailak üne moilan te ponge omtamlak jingne phanang she i. Iye department kaiye chingshaolan te iman-e shing yahpu, yakyuwe lingpu üne function lam yikao me kao tüopu te tokke lei ngohlak she iyangki. Changlo-e, hatüo report-a department-e sorkali te yahpeilak hüyange iman toishao okpu üne report meipu hisap me üne jampongpu ngoiklak hipak me phalak she iyangki. Trimlai me meitam yahpalante certificate üne toolkit tamyange taitam shaopeiyangki. Tüo hipak me hatwok nyih Suroto town me hatmong nyi Trimlai yahpu ching mepu shekolante skill development jang me nyüo leipu taitam shaopeiyangki. Taitam me ngaowante Deputy Speaker Nagaland Legislative Assembly Toiho Yepthomi-e hatüo kihpu ülao Trimlai mapu phalak she janyangki. Iye-o certificate üne nyi shinglak machine 25 Trimlai yahpalante pheyangki. Minister of Health for Corporate Affairs and Road Transport and Highways Harsh Malhotra-e yahei yak teyange wünpu yaphen yengailak jingne shingne tamlak üne linglak ülam nyüo tamlak wongpong ne mengpu jang me ngaoyangki. Menyih Amputation Free India jingne nationwide walkathon yahyangki. Tüonyih Union Minister-e pangnyu ha üyin pumtang ta mei anglak jingne ngangpu toishao te sorkali-e jamponglak she i. World Health Organization-e ipu-a wongpeng iye lakpan yahei yak tewünpu ngainang. India me 45% nan jing-a yi kemlam yemeipu kaiye, ünyei ne diabetes tak kaiye ngainang she iyangki. Menyih Assam Rifles lan-e Tseminyu District phang me Don Bosco School, Tesiphenyu me National Friendship Day min me taitam ja moishipyangki. Assam Rifles lan-e press release me ngaolan phapu me hatüo taitam-a lainyüo nahalan me wonwang wante jonpu shüpshapu wanglam ümei ngohlak üne shemnyo shempa ümei tampu ngohlak jingne yahyangki she i. School te mapu wonwanglak taitam phayangki. Volleyball, volleyball net, football, carrom board, badminton set, shuttlecock üne chess board hatüolan phayangki. Hüyange nahalan te tangta potangpu ngohlak üne jaja phei shüpshapu ngohlak jingne hengpu ngaoyangki. Ngaolan shaoipa ngaolan kenglan yelakpe jaine tamnang. Ceasefire Monitoring Group üne Ceasefire Supervisory Board Chairman-e ceasefire ngaokhüm mengpu te yenanlak she yelakpe ngao tam. INPR Department-e sorkali calendar me August 12 nyih ütak me nyanyange ngohpu-a tuwante paopu ngohnang hüyange sa nyih ne yeji she i. Union Health Ministry-e pumtang ta tepu ümük sheishenlak jong it lam shempu pha. Tene mepu ngaolan lan sa hem jaya.